E temporada di fin di aña ta bin cu su debido luho. Tur loke bo ta soña cu henter aña ta e momento pa bo haña e boy kerstboom den momentonan aki. Pero naturalmente una bes cu bo mira kico tin y sigur e coleccion di mas nobo, bo ta cuminsa numa pa traha bo verlanglijst. Moda, moda. Little Switzerland ta anuncia un coleccion nobo nobo, unda cu cada pieza riba na mes ta un soño realidad pa cada personalidad extraordinario. Little Switzerland ta hopi contento di anuncia cu un marca di italiano, cual ta Rebecca, a caba di lansa tres coleccion hopi fabuloso mes. Esun cu nos tin mas presencia di dje ta un cu yama Sahara, tin varios pieza hopi bunita, un style nobo, sigur un bon idea pa regalo pa fin di aña. Un otro coleccion cu Rebecca a caba di ricibi ta yama Love Lock. E ta basa riba e brug na Paris, unda tur e pareha nan ta pone e candal di lock y nan ta promete otro amor eterno. A Rebecca a bin cu un coleccion basa riba e promesa ey. Y e ultimo coleccion nobo cu Rebecca a caba di lansa ta yama Palm Beach. Y nos a haya esey hopi perfecto pa Aruba, mirando cu un di nos playa nan mas bunita na Aruba ta yama Palm Beach. Drentando Little Switzerland bo ta sinti bo na cas. Confortabilidad y calidad ta di alta importancia. Y cu esey bo ta sigur cu bo ta den bon man pa descubri e pieza cu ta ideal pa bo ser keri of pa kico no, pa bo mes. Y nos kier invita tur televidente nan di Trend Alert, bin wak e coleccion nobo aki, e diferente coleccion nobo nan aki cu Rebecca a lansa exclusivamente na Little Switzerland. Bo por na nos na Royal Plaza y tambe nos na The Ritz-Carlton, Holiday Inn, Paseo Herencia Mall y tambe The Occidental. Asina, drentando den e temporada di fiesta, bo no tin ningun preocupacion. Pasobra Little Switzerland a opta pa coleccion di mas bello rond mundo ta accesibel aki nan. Y atractivo pa un y tur pa locual ta prijs. Si, algo nobo di e tres coleccion aki ta cu e prijs ta hopi accesibel mes, e un fashion brand, e un modern fashion brand nan kier pa e ta accesibel pa tur hende, dus atrobe mi ta invita tur televidente di Trend Alert bin wak e pieza nan aki, un coleccion hopi bunita mes y ya cu Swarovski elements y e prijs ta increiblemente bon. Pasa bishita Little Switzerland, unda cu sigur, sin duda, lo bo encontra e regalo perfecto.